Bobby, Thierry und Cheers widder zu Rise of the Tomb Raider. Wie ma sieht, das Tiel is immer noch hie. Ich bin noch net weitergegangen. Und jetzt geht's mal wieder da viere. War mir ganz schön, wenn nimmer die ganzen Scheißtypen da waren. Und ich endlich mal chillen kann da. Oh, das wird net so schnell passieren. So, und jetzt eine damit. Na. Ach gut, das is ein Lager. Kann ma schon mal net so viel passieren. Einige Gebäude sind zerstört. Der Kampf hat seinen Tribut gefordert. Aber der Großteil der Stadt ist noch intakt. Panzerbrechende Pfeile. Fast geschafft. Die Kammer der Seelen liegt hinter diesem Tor. Ich brauche nur ein weiteres Katapult. Ich sag's da. Nur gescheit Blödsinn, wenn man sich die Tür noch aufmacht. Du hast nicht viel Zeit, Lara. Du musst die Quelle vor ihnen erreichen. Ihr könnt nichts mehr tun. Bringt euch in Sicherheit. Keine Chance. Du brauchst uns ebenso sehr wie wir dich. Wir überleben gemeinsam oder sterben allein. Geh jetzt. Wo eigentlich Brandpfeile? Mist. Das Holz muss völlig durchnässt sein. Da brauche ich etwas sehr viel Heißeres. Okay, den überhaupt hier. Ah ja. Kann ich wieder bloß so machen. Wie denn das sonst? Wenn wenigstens net so viel Leit da waren, die wo die ganze Zeit umbringen müssen. Das tät mir schon helfen, ey. Zeiten. Etwas. Eh klar. Estrecho. Was war denn das grad für Physik? Für Physik bei ihr? Na. Kannst vielleicht wieder uffgehen, danke. Hä? Ey, du bist echt dumm, oder? Du Scheiß. Nee, diese regen mich so auf, ey. Da denkst du so, ja geil, so ein neies Ding, da kann ich jetzt endlich gscheit mal werke. Oh, ey. Bullshit. Endlich. Ich kann das Katapult immer noch drehen. Vielleicht komme ich so darüber. Ja, mir hat er bloß vorne abgeschossen mit dem Katapult. Ich weiß nicht, wie das sein kann, dass das auf einmal dann nimmer so ist. Da ist ein Hindernis. Das muss ich aus dem Weg schaffen. Erstmal da oben. Hat geklappt. Jetzt kümmere ich mich um das Tor. Eigentlich wollte ich das Tor. Ja. Ah ja. Ich seh die anderen wahrscheinlich nicht mehr von dort. Da unten ist noch eins. Community. Jetzt erstmal rei her, die zwo. Einfach nur e bissel weiter. So. Fast durch. Nur noch ein Schuss. Bist du hier dumm gekommen? Scheithafel, du. Des gibt's ja net. Ey, do is ach schun widder so. So e Mini-Rinnsal is do. Hey, die ganze Zeit musst du do irgendwie hin und her und hin und her. Blöde Sau, du blöde. Lass mich mal in Ruh nochlon. Echt. So was Nerviges. Wenn alles eingefroren ist, kann ich nicht zielen. Wie soll des dann? Die Mongolenarmeen müssen vom Eis begraben worden sein, bevor sie die Hauptstadt angreifen konnten. Schau des an. Was sagen, des war alles zuvor anscheinend kaa so Ich seh, glaub ich, schun, worauf des hinauslauft. Aber ich weiß net, wie do eigentlich. Die Belagerung Kitezhs muss Monate gedauert haben. Ich seh bloß net, wo ich do hinkomm. Ah, jetzt weiß ich, wie ich do uffikomm. Uff de anner Seit dun mer dann des Wassergewicht dagegen, des do umme und dann. Das sollte den Arm ausbalancieren. Jetzt is da widder zui. So muss jetzt laufen. Ja, geschafft. Jawohl. Jetzt kenne mer endlich mal weitermachen da. Das verbraucht immer so viel Zeit, ey. Die ganze Zeit so, ja. Die ganze Zeit. Bogenschützen. Ich muss sie ausschalten. Ich muss dieses Ding nur ausrichten. Klar. Hab dich! Das sollte mir Zeit verschaffen. Ey, nee. So, dann nochmal da oben. Ich komm da sicher net bis dahinter. Kannst du vergessen. Dass ich bis dahinter komm. So, ja. Voll vergessen. Kannst du voll vergessen. Mach mer erst mal die Tür auf. Damit ich da reinikommen. Scheiße, das is zu blöd. Wie gesagt, dass es zu blöd war. So, ja. Zweit drum. Ei, ei, ei. Okay, der Weg ist frei. Hallo. Dazu bitte mal so. Jawohl. Komm mal da oben, bitte. Danke. Boah, ey, da musst du dich so konzentrieren teilweise. Was schießt denn dort schon wieder rum? Wahrscheinlich. Hier sitzt vor da hinten einer, der wo. Das is kein einziges Mal der Ruhe. Oh, Schnur. Wo is die scheiß Schnur, wo ich hin muss? So, mit 2 Sekunden loslassen, danke. Fast kä Munition mehr, ey. Das is echt nervig. Ich hab keine Ahnung, wo ich hinspringen hätt sollen. Ich hab mich grad ernsthaft gefragt, so, hä? Tommy? Tommy? Hätt ich warten müssen. Keine Ahnung. Jetzt warten wir mal kurz, wenn wir da reinspringen. Schluss. Keine Ahnung. Ich seh da nichts. Wo ich hin soll. Ich check's einfach net. Was soll ich denn? Ah, Mann, ich bin so blöd. Jetzt. Ja, jetzt weiß ich's. Auf mit dir. Wieso müssen da immer die Leute sein? Ja. Lara, Trinity hat den Durchbruch geschafft. Wir können nicht. Ja, komm, hey, tut mir leid, dass ich nix sag, aber es ist schwierig, die ganze Zeit zum Reden und Vielleicht sind die anderen jetzt endlich mal beschäftigt mit den anderen blöden Leuten. Dass se mich jetzt endlich mal in Ruh lassen. Schee war's, aber wird net so sei wahrscheinlich. Hä? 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 Ist die jetzt an der Wand gehängt oder was? Hä? Ach, do. Ah. Eigentlich sollst du immer instinktiv gleich mal E und gedruckt halten. No. Und da ist ein Lagerfeuer. Mehr als passend grad, hey. Boah. Also, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da. Wir sehen uns dann nächstes Mal bei Tomb Raider wieder. Also, hawideri.